Gulagati Takarjala laharni Rajmoni Para amchaio belaino kirimasingcha bike lahar patimungo kwlai belai khe sak dukhu mankha khoroksa. Patimung chasal aichukni 4 tamwi soti 33 jorao yagulo sak dukhu manno khojawi Doyaram Para sak hamnogo tubukha. Saimankha TR01 N3170 lambarni Pulsar bike bai khe Bisramganjni simi sak baithani nogo belai dojak khe phai tongmani bike o kasajak Shibu Debbarma ajarokno narwgwi manyagwi sak saichung lahar patimungo kwlaikha. Yagulo lahar patimani khorang khnawi amchaini lukurok dofra kafra khe phai koktwma rohorlaikha horbwthani tangphidingni brindiarokno. Koktwma mankheno Takarjala horbwthani tangphidingni brindiarok patimung thaio phaiwi khochawi Doyaram sak hamnogo tlangwi thangkha. Koktwma saimankha lahar patinai Shibu Debbarma kephek wngjak eba chuak nwngjak. Shibu. Ai hai re. Ei, Shibu. Ei. Shibu. Ei, Shibu. Ei, Shibu. Shibu. Utpatimo to oro khoroksa borok kwlai tongo hinwi khnajak chwng. Khnawi ako chwng phaini phikha. Nainai kwlaijak. Hingke chwng to bini mung bo saimiya kisa bo kok se saimiya hingke ba. Hingke tei tamphano fire service phaikha, fire service ni yago yaphaio. Je accident wngmani khe bo thai accident wng abo? Thai to mo Berampara constituency kwlaio. Boroni mung khe mane saidi mankha je accident wngmani mung khe? Na, bini mung le saimaliya. Bo kok se saimaliya hingke bo mung naimaliya. Bo kok saimaka to mung naimakha. Aw, sar khe bo ki sak sak dang na kebo bai ja mane thutai mano abo twi ja? Abo twi to je chino naising naimani abo hai nukya bo sak sak hai no hinwi ma hwnta. Aro thutaima tongkha to chino tongkha mo. Thutaima kwrwi, chino kwrwi thutai hwnwi saimaya bo sak sak no. Mung rok no saidi mankha sir? Na, abo le saimaliya mung. Norok bo PS ni phaimani sir? Chwng Gulati camp ni. Sir mung kha? Ani bung Habildar Swarup Kumar Debbarma. Sir, tabuk je last accident wngnai norok boro rohorjakha? Abo to tabuk to hospital o rohorkha. Bo hospital rohorjak? Bongno to chwng individual to emne Takarjala tabuk Berampara constituency hospital bo tongo, aro phano rimano abo to fire service borok saimai sini ta. Borok bo jaga borti, bo hospital o wngkok khlai ri, handover khlai ri. Aw, hambai sir. Ayong, patimung tam bahai khe sa twi. Omo to kaisa mane chwngbo saimaya thwi tongmani. Hingke o Raitosora digini borok phainai, borok ayang Jongpui digini phaimani pho. Hingke borok phaimani yagul twinai, chwngno nok gana hisabwi chwngno borok ringkha. Hingke chwng phai nukphaikha, phai nukmani kalaijak oro. Mane bike bai oko bai bo gana sara mane bo bolongo kabo kaisa katkhe kwlai khna bo somo bo to mano borok chuak nungwi phano phainai bo omo hai rok obostha wng phaikha na ani giyan dara no. Tabuk je kwlaijak tongma khe bo khe mane kubun bosong borok da khe chini borok da? Omo mwkhang se nukya kho ang to sai manya kho mane bolobjak hwnkha khe ba mwkhang bini abono ang taksa jotoi nukya kho ba sinimaya kho ta wansa da twibrasa da wngkha. O, tabuk norok khe je tabuk accident wngwi je kwlai tongnai hai khe bo kamini hai khe gana sa da norok khe nok bwswk salo borok bai? Nok to abo no abo to o borok no to siniya. Bo borok jaga ni jani wngkha abo no mwkhang nukha ba bahai no gana gini hwnkhe to motamoti sini mankha mo. Ono jaga ni da wngkha hachal ni da wngkha abo saimaya ta kho. Norok tabuk je accident wngkha ko nai bo nai kho atwi da? Naijikya kho, mane kho oro phai nukphaikha bono o ayang Laita digini borok phainai nugwi nai chwngno soja phaikha nok gana ni hinwi bani ai. Hingke sida sino hinwi borok chwngno sojaina hakha, sojaina bisingo bolobjak bo chwng tangliya, tangliya tei tangliya ni bagwi bono philwi nairakliya chwng. Hingke aboni bagwi chwng bono sini manani bo kunu mane nainani bo kunu obo nai naijikya ba kunu abo chwng tabuk saimaya ta sini manliya ta Tiprasa da wngkha wansa da wngkha. Norok khe hai khe bo naiba thangni hai khe ba police rokno khobor da rwkha hai khe ba fire service kunu khobor da rwkha? Tabuk to sahorkha aro Gulati camp o khoroksa Raju Das mungwi nai. Mane bo aro SPO khlai tongo, bono samani borok tabuk bebosta khlainai hinwi borok sahoro. Borok phainai hinwi, tei Takarjala PS o jano khonai hinwi. Tabuk je accident kwlaimani o thaini mung khe tamo bo para mo kami? Omo wngkha Rajmoni para hinjak ta. Mane Doiram para village ni sob paithak, mane paithak mo, mane yang Dokhin Gulati bai border. Ekdike Dokhin Gulati bo hinwi mano mono, Dokhin Gulati area no khobjago. Hwnkhe tabuk kebo mane phaiya kho, kebo phone phaiya kho, naimwthang hai khe ba fire service phaiya kho, atwi ja? Tasa twi kebo phaiya kho. tak khali sai rw drop. Chwngbo thwi mutwi thangjak se. Hwnkhe thwi mutwi thangjak ba borok atomsa nuk phaikhe obak nangai nai sida sini borok chwngno rigwi nahar. Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai kai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai kai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kaham no, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham kai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa swk problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.